En las tierras sombrías del antiguo Japón, se contaba la historia de Takeshi, un samurái cuyo destino se entrelazó con fuerzas oscuras. En una noche tormentosa, mientras Takeshi cruzaba un bosque embrujado en busca de un legendario maestro espadachín, se encontró con un demonio astuto y engañoso. El demonio, con ojos de fuego y una sonrisa maliciosa, le ofreció a Takeshi una espada encantada a cambio de su alma. Sediento de poder y con la arrogancia de la juventud, Takeshi aceptó el trato sin comprender las consecuencias. La espada, forjada en las llamas del inframundo, concedió a Takeshi habilidades sobrenaturales. Se volvió invisible ante los ojos de sus enemigos, sus movimientos se volvieron rápidos como el viento y su fuerza superó los límites humanos. Pero cada victoria venía con un precio, ya que la espada se alimentaba de la esencia vital de aquellos que caían ante ella. Con el tiempo, Takeshi se convirtió en un exterminador temido, pero su corazón se sumía en la oscuridad. Sus ojos, una vez llenos de honor, reflejaban ahora la sombra de la maldición que lo consumía. A medida que avanzaba, dejaba tras de sí un rastro de almas perdidas y tierras marchitas. En la sombra de la luna llena, Takeshi caminaba como un espectro entre los campos de batalla. Su figura, envuelta en una oscura armadura, apenas era visible en la noche. Los relatos narraban que su mirada estaba poseída por la espada maldita, y sus movimientos eran una danza mortal que dejaba tras de sí un rastro de cadáveres. Cuentan que los aldeanos evitaban mencionar su nombre en voz alta, temiendo atraer su atención. Se decía que Takeshi no solo era un guerrero despiadado, sino un verdugo que ejecutaba a cualquiera que osara cruzar su camino. Su sed de sangre se volvía insaciable, y la espada se alimentaba de cada vida que se extinguía bajo su hoja afilada. En las noches más oscuras, se rumoraba que la espada susurraba a Takeshi, incitándolo a cometer actos aún más atroces. Algunos afirmaban que su risa resonaba como el eco de los condenados, mientras él avanzaba como un lobo solitario, cazando a aquellos que consideraba indignos. La leyenda de Takeshi se convirtió en una advertencia entre los guerreros y campesinos, recordándoles las consecuencias mortales de dejarse seducir por el poder oscuro. Se decía que su figura se desvanecía en la niebla de la madrugada, solo para regresar cuando la luna llena iluminaba el cielo, continuando su reinado de terror.